Díomh gach aontaithe cuimhín anseo compórtach imime chistin. Nula chuna díomh go léir is mína nullag é fiú muna bhfuil sé lá na nullag inniu. Agus seo seansma go bhfuil sé seo an fhíseán deireanach ascoilga atá chun chur suas an bhliain seo. Agus dá bhrí sin bannachtaí an hAthbhliana a ggur gach aontaithe freisin. Tá mé fécinn an seo ar an spéir a ggóir ihe nullag. Mátá tú ag fannacht suas déanaach ar ihe nullag, mar an ggéine le an cónacht. An é an cónacht? Ní ha, an Greenstad. Mar an ggéine le Greenstad an ggéire is ihe iontach é ihe na nullag chun fécint ar na planédi. Tá Venus ann anna lua is títhe nóir thosníon an ihe thart ar cethir le clog lehuiir éis cethir beidir a beag Venus le heiscin san spéir agus Saturn agus Jupiter le teacht freisin. Beag Mars ann beagání níos déanaach san ihe ach go háirithe ar ihe nullag mátá tú ag dulad do colla go lua is títhe, mátá tú ag fannacht go dtí an madan chun éirigh go lua ar madan. Beg Mars fós ann ar madan, beg an Mercury ann agus beg an ghealach ann freisin. Is maith an rud é nachhfuil an ghealach ann a ggur an chud is mó den ihe ar ihe na nullag chun cumad an spéir beagání níos doricha go háirithe mátá tú san chathair. Sin é an Mercury Anna duracha ar ag a lethortaréis a seacht ar madan fós ach tá an Mercury anna íseal san spéir. Mátá aon crí nó aon rud sin timpplairt seansma ní beag tuábalta an Mercury eiscint. Tá fós cúpla dréige ag titim tríd an spéir ar ihe nullag ach tá an chud is mó den na cid dréige críochnathe ar ihe nullag. Tá na December líonas minorids nó na líonas minorids den nullag beidir. Tá puinte is airde thart, bhí sé sin ar 9 lá agus fiú nóir atá an cidréige seo ag a puinte is airde táid ag fécid ar cuaig cliche ag titim tríd an spéir gach or clig agus ní mór an iveration, níl mór an dréige ag teacht ó cuaig an óir. Ach fós le beagání níos mó dorchadis, beag sé beagání níos éascin na réaltaí a eiscint, agus ag teachtasteachtaí an ggéire a go háirithe an seo in éireann bíonn ítheanta a bhfad níos fóra, mátá tú ag mátá seach timpealart ar madan. A deireann sé sin ling is nud sin go raibh an spéir glan gan éon scamal an ihe rive. Nóirtá an aimseir anna fór roin an isce as an spéir sios ar an talamh sin cad as atágan an seach. Mátá an seocht níos airde ná an áid i ri an lé beg fuchadis san air, beg beagání isce san air ag eithnealt timpeall ach nóir titan an seocht is títhe, titan an isce sin as an spéir, roin an isce sin. Agus nóirtá an spéir tirim cosúla sin níl aon scamal. Tá na ítheanta i ggéire a bhfad níos fuide agus a bhfad níos glan tá sé bhfad níos éasca rudí a eiscint go soléir ach tá siad a bhfad níos fóra. Tá an spéir glan gan éon scamal do bhór an fuacht, do bhór an seocht íseal sin ach mátá tú amach faoin tua agus táid amach faoin tua inis ag fécinn ar an spéir seo sin bóthar na bó finna. Agus is é an Greenstad den ggéire an, well, is é Greenstad den ggéire an ihe is fua chun fécint ar bóthar na bó finna. Tá lár bóthar na bó finna, díreach dé fear den Green, níl mu jobbal dé eiscint an éair. Ach fós tá an imil de bóthar na bó finna le eiscint, tá an imil den grúpa réaltaí sin le eiscint anáis solas sin san spéir banúil mar a dúirtar. Agus gan éon ghealach beg sé beagání níos éasca é sin eiscint. Agus an Chorus Andromeda freisin thuas an sin beagání níos éasca le eiscint freisin. Móna bhfuil an spéir léint timpeall na háite, má fear isteach an seo tá dhábalta an dá sin an ceorcail beag scamalach an scamal sin de solas a eiscint thuas i dro réaltlann Andromeda agus réaltlann Cassiopeia. Ag fannacht lachs mu san tua ag teacht thuas go dtí mánithe beagnach mánithe sin réaltlann Orion nó an badach go bra ard san spéir agus na réalt nail sin timpeall ar cléamh beag tú ábalt an cléamh eiscint a bhfad níos éasca amach faoin tua agus a rís gan an ghealach
beg sé an begáí níos éasca a ríis de bhar sin. Ag brú roigadí madan ceart a muid faoin tua, ba cógmíoch míad ábalta an Mercury eiscint gur tréimh se ama begáí níos fuide. Díreach é, so an seo beagnach a hocht a clog agus tá an Mercury imel an sais lína sin le heiscint béidir go beag wobalt an Mercury eiscint thart ar 8 clog ach beg sé fós cuisoach dachar an seo thart ar fethechon a hocht tá an spéir fós go brad doracha agus tá an Mercury cógealas a bhfuil an Mercury ábalta a bheith ó ar láthair an seo in éireann níl an Mercury riamh anna geal ach sin Cahamid ar seansanna hógan fiú má seans beag é muna bhfuil mór an seans ach fós tá seansaun go bheith Mercury le eiscint agus tá tú ábalta eiscint fiú ó lá na nullag go dtí lá an hAthbhliana tá an Mercury tar éis áilt níos ísle san spéir a ríis. Ag fannacht las muid faoin tua, táid chun fécinn ar an spéir a ggur ihe an hAthbhliana. Háirithe a ggur man ihe, degan á bíon fan an daoine thuas go dtí man ihe ar ihe an hAthbhliana chun sais céilóra an hAthbhlian ag teacht. Agus seo an spéir a ggur an hAthbhlian. Tom chun bhaint an cidréige sin an hAthbhliana ní tagan mór an dréige ó an puinte hAthbhliana an radian sin is iad siúd na sais gná dréige a bíon ann I gcónaí an sais cúpla dréige a déadach tú eiscint éoníthe fiú mana bhfuil cidréig ceart ar siúil. Tá míad ábalta mars a eiscint agus go bra sais hana aráiste má tá tú am faoin tua ar an ihe seo ní beag aon gilach le chur isteachar an fiú congradí an madan ní beag an gilach ann chun níos mó solas a chur san spéir. Seo maníthe agus má tá tú thuas go dtí maníthe beag rairc ionach go beag tú ábalta fécinnta góir Uranus, neadidir an beag tú ábalta Uranus a eiscint ach beag Uranus thuas ann chun sais fécinnta góir má tá tú dhéirigh an arán nó Uranus a eiscint tá sé thuas ann má tá telescóp a go beag seans a bhd níos fearr agus ag fécinnt ar an ihe dearnach de 2024 sin Venus agus Jupiter marrátar a ggur an míad na nullag go léir Saturn ag teacht amach fiú ag fethechon a sé an seo agus tá an spéir go bra doracha. Mars gná tá gagurd níos fearr má tá tú amach faoin tua ach fiú ó an cathair. Cathair cosúla cathair chuircí ar énos sin sin Pegasus go bra ard san háas agus nóir féin an spéir beánaí níos doracha beag Mars ag teacht suas. Seo ar maníthe a ggur ihe an hAthbhliana an seo ag carcurcí. Beag na seachta fóracha thuas ann na Pleiades ach beidir beirt nó tror le heiscint fós tá Mars ann fós tá Jupiter ann anna choléir anna éasca le heiscint agus tá Orion nó an badach le Chris Orion agus Clíomh Orion le heiscint. Bhí mé ag rá an rud ceanna chéine meabhair ihe an Greenstad a ggur géire agus ihe na nullag is an mád an bhliain é. An bhliain seo ar énos tá na planéidí thuas tá planéidí de friúil ag amana de friúil agus ag maníthe beag na planéidí go bra ard san spéir agus tá Orion a going. Cúpla den na rudaí is cáúla san spéir le heiscint ag an am céine an réaltas giile an planéid is mór an planéid darug. Níl an planéid darug an planéid is mór is mó nó fiú an planéid is cóngrach doing tá vídas beáí níos cóngrach doing ná Mars ach fós tá siad go léir chuas le eiscint agus tá bóthar na bó finas an spéir fiú muna bhfuilmid ábalta é eiscint ó an cathair tá an solas sin tá an bóthar fós ag trasnú an spéir timpeall an seo. Well sin ihe nullag agus ihe an hAthbhliana beimid ag fécinnt a roiig a ggur isteach I mí anar as béirle I cúpla léitheanta ar an siomh YouTube seo fan timpeall a ggur sé sin agus má buintú tanmh as an fí seán seo déon cinnte go brúann tú an canapa a deireann go bhhaileit é. Más málaat an 6
na hábhar seo den cinnta go dhéanaan tú listáil go dtí cinnéal YouTube nó massíh YouTube agus freisin tá sih idirlína gom cuihíns content.caí le beáín den ólas seo scrífa sios má tá fánart é a léamh gur mágad asacht fécinn ar an bhí seán agus tám cinnta go cíla méthú an seo a ríis.